Chorolo. Lapen hala bom kenamdam atum, la office atum pidet pen pen atum akmelo. La kepikis atum an neli dak angsong an hanglo, athema apor abang, ilitum a-bishop neliphan nangkachiningri. Lasi kurusar milai nangliphan ta nangchorolo. Kardom. Lasi, akaprek kurusar. Media korte bang atum aphan ta neli ning aklong pen, dak nelitum Jengkha Parish hoi pen nangtum aphan suri suri akardom. Ingpiklo, Kheroni Parish along adodun, lasi nelitum Jengkha sita nelitum methang a-parish, nelitum methang adim chelong nangji pu pen nelitum penan chepiduklo, lasi nelitum penan kechepiduk pen basi Bishop atum nelitum aphan akanghon pen ajoine si pini ningkan 2024 ningkan pini tarik niphai 7 arni Jakhong achiklo ke Bhomkuru arni neliphan, nelitum aphan ladak parish Kheroni, Jengkha Parish nelitum aphan nangpilo. Lahelo nelitum ning karong parpik arni alo pini abangke athema nelitum panarji pen nelitum kar-i kemang nelitum bang andar loksi kedodun nang Jengkha che kan Kheroni, lasi non ke nelitum Jengkha methang akeng pen nelitum charjap longpo, methang akesung keduk sita methang Jengkha area nelitum chelang longpo, lahelo ning arong abangke. Lapu-an ni pen pensi neli lamthe ingtong ponkoklo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.